zetmi Christmas ni sunglawi zet cu kan thleng zik rero thlang ih kan hngak hlat cio dingah ka ruat ih, hmaizarh zarh le hmaizarh khi thlalak hrih ding ih, zarh le ni 25 cu hmaizarh zarh le tlawngkai ni li khami kha si mai ih, kan thleng zik rero thlang ih, le kum tinte in hi Christmas timi kan hmang ringring ṭheumi a si ih, cunah tuihsun ah Pathian thu ih kan luh hlan te ah ka van sim duhmi cu mi tampi in Christmas tikcu le caan lawngah hin thupi tuk a si ko nain a himi caan lawngah hin kan thinlung tangdorter, asilole kan thinlung sang a um ih Jesuh Khrih kha kan nunnak ah Bawipi a si theinak dingah hmun rak kian ding vekin kha caan tampi ah kan sawm ṭheu ih, himi hi a hmaan lo dik lo cu ka tinak si cuang loin, zumtu nang le kei kan hrang sawn ah ka timi cu, naute Jesuh Khrih hi tuah kannih le tui kan rak lut in ka um nawn cuang lo ih, cun a caan tla si lo ih, a suak zo ih, cumi hnuah kan hrangah a thi zo ih, cun kan hrangah nunthar kan neih theinak dingah a tho sal zo sawn ka si. Cunah thupi zetmi cu himi tikcu le caan vial ih thinlung rem awk ciamco kha a si thluh lo ih, cunah kan zumtu sawn cun nitin kan nunnak ah hin Jesuh Khrih kan hrangah suah tikcu le caan ah khin thazaang von la sal kan ti ding maw? Lo le von thar thawh sal in a thupi zetmi cu nitin kan nunnak sawn ah khan naute kannih cun a tak ih va hmuh ding kan nawn lo ih, kan hmuh dingmi le kan tong dingmi sawn cu zumtu nitin kan nunnak ah khan Khrih hmel a si le Pathian lungtong ih, Pathian lungtong, asilole Pathian mithmai ṭha kan conak ding kha a thupi sawn a si. Nang le kei cun vekṭuin mi tu sim zo loin naute Jesuh Khrih kha kan hmuh ding a um nawn lo cu. Va ton ding tla um nawn lo, a hmuh tla kan hmu nawn lo, a caan a si nawn lo. Cun cuih naute Jesuh Khrih a suak kan ti rero mi tla kan hrangah a thi zo ih, cun a tho sal zo ih, zumtu tuihsun ah kan zate in, cuih zumtu kan timi cun Jesuh Khrih a tho salmi kan hrangah a suakmi tla a nun neitu kan si zo. Cun a nun neitu kan si, zumtu kan si hnu sawn ah hin nitin kan nunnak ah Pathian lung kan ton, a hmel mawi kan hmuh vivo lo le a ṭhatnak kan hmuh ih kan tep vivo kha a thupimi sawn si timi te tla kha hitawk ah ka van sim duhmi a si. Cunah Christmas tikcu le caan ah hin tuih caan ah sawm ah ka duhmi cu, cubangin naute Jesuh Khrih kha va hmuh ding kha um nawn lo ih, sihmansehla naute Jesuh Khrih a suah caan ah khan ziangtivek thinlung a neitu pawl in amah rak tong ngah timi kha a thupi sawn a si. Cunah naute Jesuh Khrih a suah caan ih thinlung lungput ṭha a rak neitu pawl in naute Jesuh Khrih an ton ngah vekin, zumtu nitin kan nunnak ah cuih lungput kan neih ve a si le, nang le kei cun naute Jesuh Khrih a tak ih hmuh ding um lo hmansehla, nitin kan nunnak ah Pathian ṭhatnak, a duhsaknak siseh, a thluasuahnak siseh, a lungtong zawng in nitin hi kan nun ding kha a thupimi sawn a si timi kha hmaisa ka van sim duhmi sisehla, le tui ka sim dingmi hi sim hlawh zet kha si lem lo men thei, kei tla mi tampi sim tla ka thei lem lo ih Joseph ih nun kherkher hi tuihsun ah himi hmang ih thazaang kan a tlang khawm tum ding ih, ziangtivek Christmas cang suak thei dingah ziangtivek lungput a nei timi kha kan ruat tlang dingmi si. Le Christmas timi hi a hmaisa kan ruat tlang ding ka duhmi cu drama taivuan sawm in von cang zik sehla, zozo pawl kha hi Christmas tikcu le caan ah hin tayuk sawmtu ding pawl ti kha kan thinlung mitthlam in von ruat seh tio. Jesuh Khrih a suah tikcu le caan hi drama in kan fellowship in cang zik bang sehla, zozo pawl kha himi Jesuh Khrih a suah caan ah hin zozo pawl kha kan thinlung ah la. A pakhatnak cu Jesuh Khrih a cangtu kha cu um tengteng tuk ke tio. Zoi naute ham kan san ding tio. Naute Jesuh Khrih kha ṭul phot ding ih, cuṭheh le A tel tengteng a ṭulmi cu ziang le hringtu nu le pa tla kha an si ding tio. Mary le Joseph kha an um tengteng ṭul ding i, cun a palinak ah cun zo mi a lang leh ding kan ti si kan thinlung ah Herod siangpahrang kha maw, zo hna cang sal kai ding ding tio kan Herod siangpahrang. Cumi tla kha ṭul tengteng ding i, cule a panganak ah cun himi Christmas tikcu le caan kan man le a thuanthu kan zoh i a teltu pawl kha zo pawl an si ti si le cu, puithiam pawl le danthiam pawl tla kha an tel tengteng an si. Hrelh a thei lo mi si. Cute le paruknak ah cun ziang zo pawl an si ti si le nisuahnak lam mifim pawl kha tayuk sawm ding i kan mitthlam ram an ti si. Culawng si loin tuukhaltu pawl tla kha pasarihnak ah cun an lang ding i, cun vancungmi pawl in zaihla an um rem a si tikah vancungmi pawl tla kha tayuk sawmtu ding ah kan ruat awk ding i, cun pakuanak ah cun zo pawl an lang leh ding ti si le cu Herod siangpahrang in kum 2 le a hrek tang lam pawl a thahmi pawl tla kha an lang ṭul ve ding i, cun a netnak ah cun Jesuh Khrih zarh khat a tlin hnu i a min an sak hnu i, ziang ka ti ding, biakinn i an ran tum i rak tong ngahtu Simeon tla kha a lang ṭul ding i, cu hrawnghrang kha ziang le a mipum kan zoh si le Christmas thawi pehpar aw i minta minta mi ding pawl maw, khami pawl khan si ding i, cumi sung ihsin thazaang nisuahnak lam mifim pawl cun tuukhal pawl hnen lam si tla kan la i, cun kan dungzarh zoh lam khalah keimah in tawi tein Herod siangpahrang lungput kha Jesuh Khrih ton a tum ko nain, a duh ko nain, a ton thei lonak san a san kha ka run rel i, ziangah ti si le Herod siangpahrang cun naute Jesuh Khrih kha ton a tum ko nain, ziang ruangah Pathian in tonter a siang lo, asilole ziang ruangah ton ngah lo kan ti si le a lungput a ṭha lo cu. Ziangmi lungput a nei kan ti si le iksiknak, mi iksiknak lungput asilole mai ṭang hma lawlaw siarnak. Anih cibai a buk tumnak kha cu ka Bawipa le ka Siangpahrang a si tiah tangdor te i a hmaiah va kun ding kha si lo. Kei siangpahrang ka si, cu siangpahrang ka bawi tokham in lawmsak theitu ding siangpahrang a suak an ti ruangah ka va hmu ding i, keimah aiawhtu ding a si ruangah in cuh thei lo dingin ka that ding ti thinlung pu in kha thinlung hngalnak, mai ṭang hma siarnak le iksiknak thinlung thawi a pan tikah tong ngah lo a si ti kha kan dungzarh lamah tla kan rel zo i, culawng si loin Herod siangpahrang nun kan zoh si le cu hngalnak thinlung a nei a si. Cui hngalnak thinlung nei thawn Jesuh Khrih ton thei lo. Cule Jesuh Khrih a nunnak kan zoh si le Jesuh Khrih khi midang hrangih nun run pe dingah, kumkhua nun kan neih theinak dingah, kumkhua i hell ram i a tla dingmi kha kumkhua nun kan neih sal theinak dingah nun in pe ding i, amai hrangah si lo, midang hrangih tuar ding a ro a si ruangah midang zawnruahnak thawn run si. Curuangah nitin kan nunnak khalah Pathian lung kan ton theinak dingah le Pathian mithmai ṭha kan co theinak dingah cun mai zawn lawng dawr ruangah. Curuangah midang hrangah luang liang maw kan nei i, cumi lungput a neitu pawl in Pathian ṭhatnak hi an nunnak khalah a tak in nitin an ton si. Pathian sunglawi seh. Culawng si loin tangdornak thinlung timi a thupi zet in si. Herod siangpahrang a lungput kan zoh si le hngalnak lungput a nei. A ton tummi le tangdor te a rung ṭummi, sersiamtu Pathian kha sersiammi rung tlang a si ruangah tangdornak thinlung a neimi le tangdornak thawi Bethlehem ranrawl peknak i a rung suakmi hi hngalnak lungput thawn ton ngah thei. Cucu Herod siangpahrang nunnak si kan hmu thei mi si timi kha ka von nolh sal duhmi sisehla, le tu caan ah cun Joseph in kan zoh ding i, Joseph hi kan zoh si le nang le kei in rundamtu ding Jesuh Khrih a rung suahnak ding i Pathian in a hman ṭangkai zet ding si. An nupa in Mary thawn Jesuh Khrih suahnak nih Pathian ih a hmanmi si timi kha a hmaisa ka run tarlang duhmi si. Cun ah Pathian ih a hman tikah ziangti vekin an parah thil a cang ti si le, cang 18nak kan run zoh ding ih ziangmi kan hmu ti si le, Matthai bung 1 cang 18nak ah Jesuh Khrih suahnak cu hitihin a si, a ti. A nu Mary cu Joseph thawn an ham aw ih an ṭhit awk hlanah Thlarau Thianghlim ih fa ka nei ding ti a thei. Cuti le, hitawk ah tang ka vun siar lawlaw ding in cang 19nak ah a hamtu Joseph cu miṭha a si ruangah Mary kha mi hmaiah ningzakter ih umter a duh lo ih an ham awknak cu a thup tein phelh sal a tum, a ti. Hitawk ah kan Bawipa Jesuh Khrih nang le kei in tlen ding ih a rung suahnak ding ih a hmanmi hitawk ah Joseph kan zoh si le, a lungput kan zoh si le, tui Jesuh Khrih nu Mary thawn ṭhi aw dingin an ham zo si. Kannih daan tulai san vek si le cu ham awknak ah zungthluk an thluk aw zo. Cumi hnu ih pelhpehnak a um ding hi cu a poi zet dingmi si. Cun a mual tla an mual pho ding. Cuvek pelhpeh tulai ah um bang sehla ziang ruangah si pei kan ti ding ih kan doksang nasa ding ti aw. Cuti vek ih ham aw rorimi zungthluk tla thluk awknak tuah zomi ziang ruangah nei aw ngah lo in an um tiin an piat awknak thu cu kan doksang ih, thuduh deuh pawl tla cun ti aw. Hlawh nei lo in tla au kan um ve ding ti aw. Cuvek cu si. Cun hitawk kan zoh si le, an ham awk ṭheh tikah a tak ih an nei awk hlanah khan Mary kha nau a pai si. Von ruat tik awnah mipa pawl a hleice in, cuvek ih kan nupi ding kan ham ding, kan ham mi in kan nupi ding in kha kan ham hnuah nau a pai ti thei sehla ziangtin kan um ti aw. Kan thinlung cu nuam lo nasa. Joseph khal hitawk ah hin a thinlung a nuam lo ve zet. Sihmansehla hitawk ah cang 19nak kan zoh a si le, cui Joseph cu miṭha a si ruangah a hammi Mary kha ningzak ih umter a duh lo ruangah a thupte sawn kha cui an ham awknak kha piat sal a tum timi kan hmu thei mi si. Ngan dang kan zoh si, Standard Version lam kan zoh si le, hitawk ah mi hmai ningzakter timi kha mi hmai mualphoter a ti. Mualphonak kha tuah thei si. An ham awknak mualpho in a phunphun in cuvekin kan ham aw nain anih a rin um lo si lo. Amah ih a rinhlelh deuhmi tla maw? Cumi thaw tla an um tla ih cumi thaw tla nau an pai si ding ti vekin maw? Mary kha hitawk an thuanthu an zatlang kan zoh si le, Joseph in mi hmaiah mualpho ko, ningzak ih tuah theimi ding a si. Sihmansehla hitawk ah Joseph ih lungput a ṭhat zetmi cu ziang si ti si le, mi ningzak a hammi, ṭhi ding a hammi Mary ningzakter, mualphoter kha a duh hrimhrim lo. Cumi lungput te cu a mawi tukmi si. Nang le kei cu ti aw. Mi mualphoter hi kan duh zet ih an si lonak tiangtiang relsiat kan duh. Mary mualphoter ningzak tuah kha a duh lo. Khatlam zawng kan zoh si le cu Mary ih zawn a ruat thiam. Cu zumtu kan nunnak kha a thupi zetmi si. Mai zawn lawnglawng ruat lo, mi zawn kan ruat thiam. Hiti ka um a si le midang parah phurrit tuk a si pei. Hiti ka ṭong pang a si le ka ṭong a theitu pawl ih thintatnak le ka ṭong ah suak pang pei maw ti kan ṭongkam tiang kha kan ralrin zet ding si cu kan. Cule hitawk ah Joseph nun kan zoh si le mi zawn a ruat thiam ih Mary mualphonak ding rori kan kha khup pheng. Langhlan lo in a thupte in cui an ham awknak kha phiat sal a tum, pelh sawkter a tum si timi kha hitawk kan hmu thei si. Curuangah mi mualphoter a si lo le mi ningzakter timi nitin kan nunnak ih kan tuah phah ṭheumi cu ziang si ti si le, mi thurel kan paih tuk tio. Nunau lawng an si lo, tulai ah cun mipa tla kan si ko. Mi thurel hi kan paih zet ih, mi thu kan rel, kan rel, mi hnen kan sim khi mi kan mual kho. An theih kir sal tikah kan relmi in kan rel si ti an theih cun, anmah sinak ngaingai a va si kho le kan ningzak kan so. Cucu zumtu in hitawkah Joseph nunnak in midang ningzakter le mualphoter a duh lo timi sin kan zir ka duhmi cu, mi thu ti vek buaipi ciamco lo, mi thu hi zumtu hi midang rel rel ciamco ding kan si lo. Cun mi thu kan relmi kan rel rero khi mi kan mualphoter, mi kan ningzakter ti a si. Cun a pahnihnak ah mi ih thil ti sual pangmi ti vek khi mi lakah rel sual kan hmang. Thil kan van tuah tlang ding minung kan si tikah kan famkim lo, kan thiam thluh lo, kan ti thei thei lo tikah mi ti sual pangmi khi, ziang kan ti ding, capo ti vek deuh tla in kha von lang suahter sal, von rel suah sal khi kan hmang. Voikhat cu kan khua ah tui kan pa le pawl rual si a dam lai, cun ka pa ih rual ki ṭha a si. Voikhat cu biakinn ah a tleirawl pekte ah khan ngam dok, ngam dal lo dok, ṭihcing tein voikhat kha hla sak cu maw? Hla a sak ih cuih hla a sak ah khan tulai dan ah a bit a ciamco tla kan ti ding maw? Cun a ki thawi mil lo pin hla saknak kha voikhat a saknak a si. Cucu rualpi in cuih voikhat a cang sualnak kha Laitlang ah cu social ti vek tla kan uar ṭheu cu maw, mi pawl pum a khawm. Cumi ah khan, cumi hlasak dan zir ding kan sawm an ti an rualpa khami kha an fial ṭheu cu. Cumi an tuar in ṭheu ruangah a khanpi in a tuarnak um ih cuih voikhat hla a sak sualte kha an zong zet ih an cawl ringring ṭheu tikah a dam sung hla voikhat a sak nawn. A saw lo tiang lawng cu si lo, mipi hlasak, hlasak duh lo, ka cim ringring si. Kha a mualpho phun khat a si ve. Curuangah mi cang sualnak, mi an ti fuh lonak tam te hi a tikcu le caan hmanah ziang le kan suk awk thei lo si le cu mi kha hawi lo. Cumi hnu nolh rero kha maw mi hnen in ka ti ti ciamco kha a ṭul lo. Curuangah mi mualphonak, mi ningzakternak a si. Curuangah fellowship le social-nak ahcun kan rel ih amah tla tel ko nain anih cu hi ve nain a lehlam ahcun maw a thinlung te a tuar ve. Anih a zak ve. Curuangah khami tete tla kha zumtu kan ralring a si. Mi zawn kan ruat thiam a ṭul zet a si. Curuangah si lo in a pathumnak ah ka tarlang duhmi cu ziang si ti si le, mi ih bang lonak maw suah ihsin mi kan bang lonak cio in keimah khal mi ka bang lonak a um ding ti ka thei. Cuih mi bang lonak, mi ih mi bang lonak, mi can lonak ti vek kha tuidan ahcun kan ih Laitlang lamah tla kha kan bang zet si. Social-nak kan bang tuah si le mi awhar ti vek kan cawn. Cule mi feh dan, mi bang lonak tete, mi tlangpi lonak tete kha mi lam kan tuah ih mualphonak ti thotho si. Zumtu cu himi ih kan sim si lo. Mi thazaang an ngah lo cu mi thinlung. Curuangah khami te tla kha tuicaan ah mi mualphoter, mi ningzakter timi thawi pehpar aw in Joseph nun sin kan zir tlang dingmi siseh, pakhatnak ah ka sim duhmi si. Asile kan feh rih ding ih 20-nak kan run siar ding ih, cumi thu a ruah rero lai ah a mang ah Bawipa ih vancungmi pakhat a hnenah a lang ih, David tefa sin Joseph, Mary hi na nupi ih ṭhit dingah ṭih hlah, ziangahtile fa a vunnak hi Thlarau Thianghlim thawn a si. Amah in fapa a hrin ding ih a hmin ah Jesuh tiah na sak ding, ziangahtile a minung pawl kha an sualnak ihsin a runsuak ding a si, tiah a ti. Hitawk cang 22nak, tu kan siarmi ka run siar peh ding i, Joseph cu a hung ṭhang i Bawipa ih vancungmi ih a fial vekin Mary cu a ṭhi. Hitawk pahnihnak ah Joseph nunnak ih ka van lak duhmi cu ziang si ti si le, cuti vekin Mary in nau a pai ko nain Pathian vancungmi in a mang ah a sim tikah, Mary, na ṭhit ding hi ṭih hrimhrim hlah, Joseph. Hi nau a painak san hi thil dang ruangah a si lo, Thlarau Thianghlim thawn a si ti kha vancungmi in Joseph a van sim. A ṭhit tummi Mary kha ṭhi lo in Pathian ih a fial vekin a ṭhi thotho ti kha hitawk ah ti a si. Hitawk ah Joseph nunnak ih kan van zir tlang ding ka duhmi cu ziang si ti si le, a parih Pathian in khua a khanmi, asilole Pathian ih a simmi kha Joseph in si ko seh ti a rak cohlang thei, a rak amen thei timi kha hitawk kan hmu a si. Nang le kei sisehla kan amen thei pei maw? Kan ṭhit ding Mary farah nu in nau pai ding ih, cumi nau pai cing ih nupi ding a von neih cu an ruat ti ko la, kiang le kap a hmutu pawl hmuahhmuah in ziang ti vekin an zoh ding ti aw. Mai fa lo a paimi nunau pakhat thawn von um tlang ih nupi ding von nei thotho. Minung sinak lam cu kan ruat ngam lo. Kei kha sisehla ka ṭhi lo men thei si. Pathian thu ka parah thlen kha si ka ṭhi lo men thei. Hi Pathian thuthlen hi mipi zate an theihmi si lo, amah lawng a theih. Curuangah minung mithmai zoh le kil ding tampi um. Mi in ziang ti vekin in hmu ding, mi in ziang ti vekin in zoh ding timi kha tuarmi, ningzahnak mualphonak a tuarmi tampi nei cing tein, cuvek ih mualphonak tong ding a si ko nain, sihmansehla Pathian in a parah a nei thotho aw a timi Pathian thu kha a nunnak a rak cohlang, a rak amen. Curuangah Pathian in kanmah hmangin hnaṭuan a duhmi siseh, kanmah hmangin a kutcak thiltitheinak tla langter a duh caan ah zumtu nangmah le keimah in hman caan ah hin Pathian in kan parih hna a ṭuan dan hi rak let khan thei lo mi tampi kan um. Curuangah Pathian lungthli tum, asilole Pathian tumtah, Jesuh Khrih naute suak ding ih a tumtahmi a kim theinak Pathian in a hmanmi cu hi Joseph a si. Tahṭhimnak ah Joseph in ka nei duh lo ti in tang sehla, Joseph hi tuisun ni tiangah Christmas tinte in tukum kan rel bangin zatlang cang ding si bang sehla, a hmin kha a rel lo, a lo lo men thei lo. Pathian midang a hmang thei. Sihmansehla, Pathian in midang hmang lo in cuti vekin an nupa an hamawknak ihsin biakna a um ko nain, ṭhi ko aw, nei ko aw ti Pathian thu a parih a thlenmi lungawi tein a rak cohlang thei, a rak amen thei. Nang le kei cu ti aw, nitin kan nunnak ah Pathian in kan parih thil ṭha a tuah ding hi cu kan amen thei. Kanmah hmangih minung lamdan mualphonak asilole harsatnak deuh maw, kan parih a rung thlen ding hi cu kan amen thei lo. Mi in kut kan rung kai aw ih ti aw, Pathian thlawsuah lo suah seh, in ti ahcun amen ti cu kan rang nasa, kan rak cohlang lo mi thlawsuah lo suah seh ti cu. Tahṭhimnak men ah Pathian sunlawinak a lang theinak dingah nan innsang ah natnak thleng seh, ti in cibai sak kan amen thei ding. Pathian sunlawinak ding le Pathian men a lang theinak dingah zumtu hi a nuam lawnglawng hi amen ding kan si lo. Kan parah harsatnak, kan parah mualphonak le ningzahnak tla Hinah kan Bible kan zoh si le, thukam kan zoh si le, nang le kei hi Pathian in man in duh ih, tui zum lotu kan fale te, kan nupi maw, kan pasal maw, tui rundamnak co hrih lomi le zum lotu pawl hi Pathian in nangmah le keimah tel loin, nangmah le keimah hmang loin, direct in rundamnak mi hi a coter thei. Sihmanhsehla nangmah le keimah kherkher in Pathian in hman in duh lo. Evi le Adam nunnak kan zoh si le, Siantirnak bung 2 cang 21, 22 kan zoh si le, kan hmuhmi cu ziang si ti si le, Pathian in Evi a tuah tikah Pathian in leidip kha taktak in a la nawn lo. Nunnak a rak nei ciami Adam kherkher kha a hmang lo. Ziang ruangah Pathian in Evi tuahsuaknak ah leilung kha Adam a tuah vekin tuahnak ding leilung kha um nawn lo maw si le, ti si le, um e, a um ko. Leilung kha tampi a um ko. Cun leilung hmangin Pathian Evi kha nunnak dang kha tuahsuak thei zo. Sihmanhsehlaw Pathian thil tum a si. Adam nunnak a nei ciami kha Adam kha ihhmuh thaw tein a ihter ih, cule a ihthah sungah khan Pathian in a hnak pakhat a lak ih cumi in Evi a tuah ti kan hmu. Cun hitawkah Adam nunnak kan vun zoh si le ih, thaw zetin a ihthatter timi kha khatlam zawng kan vun rel a si le, Adam kha Pathian in zianghman thei lo in a tuah ti a si. Tu nangmah le keimah ih pumman ih kan ihthat thaw vek a si lo. Ihthat men vek cu sisehla, nak le tiangtiang na ṭhat lo zohman kan um lo cu maw? Curuangah himi a sim duhmi cu Adam kha a tuarter, zianghman thei lo in a tuah. Cubangin Evi tuahsuaknak ah Pathian in a taktak in leidipnak in a tuah nawn lo ih, nunnak a rak neimi Adam a hmang kherkher vekin nang le kei hi Pathian in hman kherkher in duh lo. Rundamnak co hrih lomi pawl, nun a nei hrih lomi pawl in kumkhua nunnak an neih theinak dingah nangmah le keimah hmang lo ih Pathian direct in mi hi nunnak a pe thei ko nain, sihmanhsehla nun a nei zomi nangmah le keimah hi hman kherkher in duh lo. Curuangah nangmah le keimah midang in nun an rak neih theinak ding Pathian in hman tikah harnak, mualphonak le harsatnak le tuarnak a phunphun ih kan parah a thlenter ve. Cun Jesuh Khrih a suahnak dingah hin hitawkah hringtu a pa hi mualphonak, tuarnak hi Pathian in a neiter ve. Cun Pathian in mualphonak, tuarnak, mualpho cingte in mi hmuhsuam nautatnak le dunglam ih hnihsannak tuar cingte in na nupi hi ṭhi aw a timi Pathian thuthang kha a rak let hna ih mualphonak a tuar. Cutikah hitawkah 24nak kan siar vekin Mary kha vancungmi ih sim vekin a ṭhu thotho. Cucu zumtu kan nunnak thupi zet a si. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih naute a suah theinak, ningzah mualphonak, tuarnak hi Joseph ih nunnak ah Pathian a thlengter ve a si. Curuangah nangmah le keimah khal zumtu kan si hnuah harnak, mualphonak, mi zohzetnak, hnihsuahsainak tla kan ton caan caan kan um ding. Cumi hmangin nun thar, nun a nei hrih lomi pawl an neih theinak Pathian in hman